أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахьволчу АллахӀ Дала къобалдойла вайн рузба. Вай дуьйцуш дара цхьа яй хила йолуш йолу Ӏамалш. Амма кӀезиг елахь а, яй елахь а, кӀезиг хан лоцуш елахь а, шаьш лелийча, вуно ял алсама а хуьлуш хила йолуш йолу Ӏамал, Ӏибадат дуьйцуш дара вай. Вай дийцира а, карладогӀуш а, докъа ламаз дар. Стаг веллачу докъа ламаз дар, дӀаваллал цигахь Ӏийна вар, иза цуьнан дозалла дийцира вай. Цул тӀаьхьа азан дечу хенахь, хьайн дуьненан къамел Ӏаддитина, оцу азан деш хила волуш волчун тӀаьххье алар. Цигахь деш хила долуш долу даӀа дара, и болх лелош хила волуш волчун Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь цуьнга шен шапаӀат кхочур ду алар дийцира вай. Цул тӀаьхьа вай дийцира фард ламаз дина ваьллачу хенахь Аятал-Курс деша. Аятал-Курс доьшуш лелош верг мила валахь а, цунний а, ялсаманен чу вахарний а цхьа хӀума ду-кх дуьхьало еш, иза валар ду-кх. Валар доцург цаьршинна юкъахь хӀума дац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийцира. Иштта дӀавуьжучу хенахь Аятал-Курс дешар. Иштта дӀавуьжучу хенахь Суратул-Бакъарат тӀехьара тӀаьххьара ши аят дешар. Цул тӀаьхьа вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салаваташ дахкар. Цунна хуьлуш йолу ял йийцира вай. Иштта вай дийцира, ва тӀаьххьара, ад-дуӀа къабла ан-навм, хьо дӀавижале хьалха ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху бохуш цхьа доӀа дара. Иштта и дина хила волуш волчун хин йолу ял йийцира вай. Цул тӀаьхьа Ӏарафат дийнахь марха кхабар, цуьнан дозалла, иштта Ӏашура дийнахь марха кхабар. Цул тӀаьхьа доӀа дечу замангахь массо а бусалба нах юкъа а лоцуш, царна гечдар дехар. И хӀора бусалба стеган, зудчун цӀарах хьуна цхьа дика хир долуш хилар Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дийцира вай. Иштта Ӏуьйранна, суьйранна 100 «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» алар, и лелош хила волуш волниг, цунах вирд дина и лелош верг, эцна хӀорда чопанал а цуьнан къинош далахь, Дала цуьнга гечдийр ду аьлла Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дийцира вай. Иштта нехан цхьа вон деанехь, цаьрга цхьа бала беанехь, тезет далахь, тезета а вахана, Дала гечдойла хьан веллачун, Дала ийманчу хьуна собар лойла алар. Иштта цуьнга бала беанехь, цуьнан бай беш, шена далуш долчу вон накъосталла деш, цуьнан хаза къамел дар, цунах лаьцна дийцира вай. Иштта ат-тасафухь, ахь салам лучу хенахь куьг кховдадар, цуьнан дозалла дийцира вай, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диттера охьаоьгуш хила долуш долу гӀаш санна, шен хан тӀекхаьчча охьаоьгуш хила долуш долу гӀаш санна, къинош охьаоьгур ду элира куьг кховдийча шина бусалба стага. Могуш воцучу стагана тӀехӀотта вахар, цуьнан дог эцар, и хьастар, цуьнан дозалла дийцира вай. Иштта шен бусалба вешин гӀуллакхна ара а ваьлла, цуьнан хьашт кхочушдар, цуьнан дозалла дийцира вай. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, де, буьйса а Ӏибадат деш, буьйсанна дерриге а буьйса тахӀажжуд ламазаш деш, денахь марханаш кхобуш, маьждиг чуьра ара волуш вац иза буьйсанна а, денахь а. Баттахь вайн Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ровдат чохь дина хила долуш долу Ӏибадател гӀоле хета аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бусалба вешин гӀуллакхна ара а ваьлла, цуьнан гӀуллакх чекхдаккха. Иштта рузбан дийнахь хьалххе рузбане вар. Мелла хьалххе ван хьажар, Ӏуьйре мел вогӀу цунна хуьлуш йолу ял йийцира вай, иштта валле а, тӀаккха деха хи кхарзар, оцу рузбан ван аьлла, иза дийцира вай. Иштта воккхачу замангахь ницкъ кхочу барамехь гӀаш варий, ша веанчу хенахь, имам хутӀба дечу замангахь хӀумма а ца олуш, тап аьлла догӀарий. Иштта, эцу пӀераскан дийнахь сурат аль-Кахф олуш цхьа сурат ду, дегӀий дац иза и сурат дешар. Иштта тӀаьххьара вай дийцира, ша халонгахь волуш декхар хьадала шен аьтто боцуш хила волуш волчунна, и гатта ца винчунна хин йолу ял йийцира вай. Я и декхар цуьнан дайдеш цхьадерг цуьнга гечдина хила волуш волчунна. ТӀаьххьара вай дийцира, Ӏуьйра ламаз, жамаӀатехь Ӏуьйра ламаз дина, цул тӀаьхьа хьо волча охьа а хиъна, АллахӀ Деле а хьехош, зикар а деш, хьо волча Ӏе хьо малх хьалабаллалц. Малх хьала а баьлла, Цигахьа ши ракаӀат витр ламаз дар. И дийцира вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏамал йинарг мила валахьа, цунна хир ю хьуна ял хьаьж, Ӏумрат дина санна. Цига вахана, ваха а вахана, баккъала хьаьж, Ӏумрат дина санна ял хир ма ю аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. КхидӀа дуьйцуш, ялсаманен чохь, хьайн ялсаманен чохь йоккха гӀала йогӀуьйтур ю юкъахьа дийнахь 12 ракаӀат дарца. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى في يوم وليلة 12 ركعة، 12 ركعة». Дийнахь, буса а, эцу фард ламаз санна долу суннаташ дош хьалхарий, тӀаьхьарий нислуш долу, и 12 ракаӀат динарг мила валахьа, «بني له بيت في الجنة». Ялсаманен чохь цхьа гӀала йогӀур ма ю цунна. И хир яц цхьа, бусалба вежарий, дуьйцина гӀала аьлчи, я цӀено аьлчи, дуьненан цӀено сурт ма хӀоттаелаш а. ЦӀе йоцург, эцу ялсаманен чуьра хӀуманна, дуьнен чохь цӀераш йоцуш кхин цхьа а цхьа хӀума дац шуна, цу чохь дерг шатайпа а ду шуна. Уьш малуш ду боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أربعا قبل الظهر». Делкъа ламаз дечу хенахьа хьалхара диъ ракаӀат дар. Ши ламаз хуьлу-кх иза, ши суннат. «وركعتين بعدها», иштта делкъа ламаз дина вала ма ваьллинехь, цу тӀехьа ши ракаӀат дар. «وركعتين بعد المغرب», боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. МаьркӀажа ламаз динчу хенахьа ши ракаӀат суннат ламаз, цхьа суннат дарий. «وركعتين بعد العشاء», хьуьй ламаз динчул тӀаьхьа иштта ши ракаӀат цхьа суннат дарий. «وركعتين قبل صلاة الفجر», иштта хьуьй ламаз далле хьалха, хьуьй ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз аьлла. Иза иштта. И суннаташ лелийнарг мила валахь, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ялсамане хазъеш ву иза, хӀора дийнахь шен ялсамане хазъеш цу чохь, АллахӀ Дала и ламаз цо дар бахьана долуш цунна совгӀат деш, яккхий гӀаланаш хуьлуьйтуш ю цу чохь. Лахара барам бу иза делахь а, кхин лакхара барам бу иза суннаташ дан лаьаш хила волуш волчунна. Масалан, делкъа ламазан хьалхара ши ламаз, диъ ракаӀат. Делкъа ламазан тӀаьхьара ши ламаз, диъ ракаӀат. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхарий, тӀаьхьарий шиш ламаз деш хилларг мила валахь, АллахӀ Дала жоьжахатинах Ӏалашвийр ву иза. Иштта цхьаболчара олу, малхбуза ламазан хьалха цхьа а суннат дац олий. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, малхбуза ламазан хьалхара ши суннат лелош хилларг мила валахь а, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала къинхетам бойла, АллахӀ Дала къинхетам бойла малхбуза ламазан хьалхара ши суннат лелош волчунна. ТӀаккха цо хьагойту, эцу хьалха а шен дан лууш волчунна суннат хилар. Новкъа велий хьо, некъахо хилий хьо. И суннаташ дан деза те, ца деза те аьлча, хеттарш хуьлу дела, хьахдо вай. Хьо некъахо волчу хенахь, вай ламаз дастар тӀе а узий, иштта белхаш бечу хенахь, и суннаташ тӀера дер ду хьуна, хьо некъахо хилар бахьана долуш, бусалба дино хьуна йинчу паргӀатонна. Делахь а, Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз, и ма дита боху вайга цхьана а хьолехь, хӀунда аьлча вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀеман тӀехь хилийла иза, мичча воьдуш хуьлийла иза, мел халонгахь хуьлийла иза, Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз дитина доцу дела. Цул тӀаьхьа, хьо буьйсанна дӀавижале хьалха, «قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون» бохуш хила долу, ши могӀа бен ба бац Къуръан чохь, кхо могӀа бен ба бац и сурат дешар. Цуьнан хуьлуш йолу ял хӀун ю? Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «اقرأ قل يا أيها الكافرون». Хьо дӀавижале хьалха Кафирун сурат дешалахь. «ثم نم على خاتمها». ТӀаккха и дешна а ваьлла, цул тӀаьхьа дӀавижалахь. И суратул Кафирун деший, дӀавижалахь. «فإنها براءة من الشرك». Иза ду хьуна, и сурат деший хьо дӀавижар ду хьуна, хьо ширках цӀанвеш. Нагахь санна и сурат деший дӀа а вижина, аса буьйсанна хьо кхалхахь, АллахӀ Делан пурбанца ширках цӀена а волуш, АллахӀ Далла дуьхьал гӀур ву хьо. Цундела деза, чӀогӀа деза сурат ду и сурат, дӀадуьйшучу хенахь вай хӀораммо лело дезаш а, лардан дезаш а. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала ширкан гечдеш дац, амма дисина хила долуш долу къинош дерриге гечдеш ду, ткъа АллахӀ Дала вай ширках Ӏалашдеш хилча а, тӀаккха кӀелхьардовла агӀонаш хуьлу вай. Хьайн бусалба ваша волчу зиярат дар. Иза чӀогӀа ял йолуш хӀума ду-кх иза. Хала дац иза хьуна, хьайна ца мукъарна а ду иза, хьайн бусалба ваша гур ву хьуна, цуьнца къамел дийр ду ахь, цуьнца пайда а оьцур бу ахь, цо хьох пайда а оьцур бу. Цул совнаха и волчу вахча хуьлуш вуно йоккха ял а ю-кх. من عاد مريضا أو زار أخا له في الله. Могуш воцуш хила волуш волу стагана тӀехӀоттавеннарг мила валахь боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я шен Делан дуьхьа гергарло лелош хила волу, дин бахьана долуш шен гергарло лелош хила волуш волу бусалба ваша волчу, хьошалгӀа и ваханехь, и волчу зиярте ваханехь, цуьнга кхайкхам бийр бу-кх, ахь арабаьккхина хила болуш болу некъ беза некъ бу хьуна, ахь арабаьккхина хила болуш болу некъ беркате бу хьуна, хьайна ялсаманен чохь хьо хӀусам кечъеш ву хьуна олий. Цундела вай вовшех зиярташ дарий, вовшех тӀедахкарий, дахарий, иза вайн ял йолуш хӀума ду, нагахь санна Делан дуьхьа вай гергарлонца вай вовшех тӀе а доьлхуш хилчахьана. 29-гӀаниг. كثرة السجود. Сужудаш дукха дар. Сужуд дар хала дац. Сужуде вахча хуьлуш вуно чӀогӀа ял ю-кх вайна. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «عليك بكثرة السجود», вайга хӀоранге боху цо, варелашна, мелла алсам сужудаш делашна. Сужудаш, мелла дукха сужудаш делашна шайн дахарехь. «فإنك لن تسجد لله سجدة». Баккъала ахь цхьа а сужуд дийр ма дац хьуна, «إلا رفعك الله بها درجة». ХӀора сужуд цӀарах АллахӀ Дала ялсаманен чохь цхьана даржехь хьо айбина бен. «وحط عنك بها خطيئة». Иштта хӀора эцу сужуд цӀарах цхьана даржехь хьо хьала а ойбуш, цхьа гӀу хьох дӀадоккхуш бен ахь цхьа а сужуд дийр ма дац хьуна боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и сужуд дан, и ламазаш леха дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий, мелла а вайна ялсаманен чохь лакхара дарж хилийтархьама а, вайн тӀе къинош дӀадахийтархьама а. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн Элчано аьлча шен цхьана сахьабичуьнга, вай хьахо до и сих-сиха. ХӀай Делан Элча, Делан Элчано аьлла цуьнга, хьайна луург деха шега аьлла, хӀун лаьаш ву хьо аьлла. Вукхо аьлла-кх: «مرافقتك في الجنة», хьоьца ялсаманен чохь хила лаьаш ву-кх ша аьлла. Ма доккха ийман хилла цуьнгахь. Делан Элча ма чӀогӀа везаш хилла-кх цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта везаш хилла-кх и Делан Элча асхьабашна. Дела реза хуьлийла царна. Цо ца дехна цуьнгара даьхни а, цо ца дехна цуьнга цхьа хьаша Ӏедале хьалха коьрте дӀахӀоттаве, эскар коьрте хӀоттаве, цо дехна-кх, Делан Элча, хьоьца ялсаманен чохь хила лаьаш ву-кх ша. Иза ду-кх баккъала Делан Элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и везар лойла вайна, цунна тӀаьхьадазар лойла вайна. ТӀаккха вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أو غير ذلك», кхиниг дехахь шега. Кхиниг дехахь шега, элира. Вукхо элира: «هو ذاك», Делан Элча, и ду шена дезарг, кхин цхьа а дуьнен чохь, эхартахь хӀума дезаш вац ша, ялсаманен чохь хьоьца хила лаьаш ву ша, шен лаам и бу-кх. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأعني على نفسك بكثرة السجود». Дика ду, АллахӀ Деле ша хьуна и дарж доьхур ду, делахь ахь шена гӀо делахьний, сужудаш делахьний. Алссам сужудаш делахьний, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела эцу хьадисангахь вайна а олуш чӀогӀа пайда бу цигахь. Мелла дукха сужудаш дарца, дукха сужудаш дар хӀун ду, и ламазаш дар ду-кх иза. И сужудаш дукха дарца, герга ду-кх Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе кхочехь а, эцу эхартахь а, ялсаманехь а вай хила. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна тӀе гулдойла-кх вай дерриге а. 32-гӀаниг: صلاة العشاء والفجر في جماعة. Ӏуьйре а, пхьуьйре а ламаз жамаӀатехь дар. И ца дан вай чӀогӀа дуьхьал девлла ду. И ца дан вай чӀогӀа дуьхьал девлла ду. Амма валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, оцу чохь юьху схьа ма елахьара, валлахӀи, биллахӀи, дузур дара вай маьждигехь. И ду шуна вай Дела ца везар, Делан Элча ца везар. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى العشاء في جماعة». Пхьуьйра ламаз жамаӀатехь динарг мила валахь, «فكأنما قام نصف الليل», боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ах буьйса тахӀажжуд ламазангахь дӀа а хӀоьттина ламазаш деш, доӀанаш деш, ах буьйса денйина санна ял ю хьуна. Ткъа ах буьйса денъяр мелла доккха Ӏибадат ду иза, вай дан карах ца долуш хила долуш долу Ӏибадат ду-кх иза. «ومن صلى الصبح في جماعة». Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динарг мила валахь, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «فكأنما قام الليل كله». Цунна ю хьуна ял, и ерриге буьйса денйина, и ерриге буьйсанна тахӀажжуд ламазаш дина санна ял ю бохуш, вайн Делан Элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь АллахӀ Дала шена тавфикъ делларг бен маьждиг чу гӀур вац шуна. АллахӀ Дала шена тавфикъ деллачо бен Делехь егӀур вац шуна. Бусалба вежарий, АллахӀ Деле вай ийман деха деза-кх вай. Баккъала ша веза, шен Элча везар деха деза-кх вай. 33-гӀаниг: الوضوء على المكاره. И ламаз эцар эца ма-деззара Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен массо а гӀиллакхашца, массо а суннаташца дуьззина ламаз эцар, иза а чӀогӀа деза Ӏибадат ду иза, хӀунда аьлча вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من توضأ فأحسن الوضوء». Ша ламаз оьцучу хенахь эца ма-дезза ламаз эцнарг мила валахь, «خرجت خطاياه من جسده», цуьнан дегӀа тӀера, цуьнан дегӀан меженаш тӀера къинош охьаоьгур ма ду хьуна, «حتى تخرج من تحت أظفاره», цо ламаз оьцучу хенахь цуьнан пӀелгаш маӀаршаре тӀаьххьара цуьнан дӀадолуш хила долуш долу эс хи царна а, АллахӀ Дала къинош цӀанйийр ма ю иза. Юьхь хьуьллучу хенахь, кхечу хьадисангахь, цо юьхь хьуьллучу хенахь, цуьнан бӀаьрг кховдийна, цо бӀаьрг хьаьжна латийна хила долуш долу къа, эс хи царна охьадер ма ду цуьнан. Иштта куьйгаш дуьллучу хенахь, эс хи царна а, цо охьадоккхуш хила долуш ша ламаз оьцучу хенахь, эс хи царна а, цо куьг кховдийна хила долуш долу къа дӀадер ма ду цуьнан. Иштта когах а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз эцна ваьллачу хенахь шена тӀехь цхьа а къа доцуш цӀанвелла дӀахӀуттур ву иза боху. Цундела и ламаз эца ма-дезза, дуьззина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьан ма-гайттара и эцар, кегий къиношах хьо цӀанвеш, чӀогӀа деза Ӏибадат ду иза. Цул тӀаьхьа ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дар. Иза а чӀогӀа деза Ӏибадат ду иза. Ялсаманен чу вуьгуш хила долуш долу бахьанашах цхьа бахьана ду иза. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Билале аьлла хилла-кх: «Ай Билал, حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام». Ай, бусалба дине веачхьана, уггар чӀогӀа хьайн гергахь деза хеташ хила долуш долу, ахь дина хила долуш долу Ӏибадат дийцахьара ахь шена, баккъала шена гӀенахь гира, хьан мача тата гира шена ялсаманен чохь шен хьалха. ХӀун бахьана долуш гина те шена хьуна ялсаманен чохь шен уллехь аьлла, цо хаьттича а, Билалс элира, шена схьахетарехь аьлла, шена хеташ хила йолуш шен уггар еза Ӏамал йийцира цо, ша цкъа а ламаз эцна ма дац хьуна, и ламаз эцна ваьллачу хенахь цуьнан тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дина бен аьлла. Цундела и цо хьагойту, ялсаманен чу вуьгуш хила долуш долу бахьанашах цхьа бахьана хилар, ахь ламаз эцна а ваьлла, цу тӀехь ши ракаӀат ахь суннат ламаз дича. Иштта карахь ламаз латтадар маьӀна ду цигахь, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لن يحافظ على الوضوء إلا مؤمن». Шен карахь даимана ламаз латтор ма дац, баккъала ийман диллина хила волуш стага бен. Цундела шен могушалла елахь, могушалла яц бехказло ю цуьнан, шега могушалла елахь, карахь ламаз латтар, и баккъала бусалба стаган билгалонех цхьа билгало ю иза. Къулху олу вай цунах, суратул Ихлас ду и дам. И Ихлас сурат, и къулху дешар, иза а чӀогӀа деза ял хуьлуш болх бу иза. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шун ницкъ кхочур барий боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора буьйсанна Къуръанах кхоалгӀа дакъа деша. Вукхара элира, хӀора буьйсанна кхоалгӀа дакъа дешар-м дика болх ма бу аьлла Делан Элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха муха доьшур ду, и ял муха йоккхур яра аьлча, вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь: «قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد», аьлла, ахь и къулху дешча, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан кхаа декъе декъча, ахьа кхоалгӀа дакъа дешна санна ял хуьлуш ма ю аьлла. Цундела, цхьаболчара «قل هو الله أحد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد» бохуш, ла илаха иллаллах олуш санна чехка доьшу, иза иштта мегаш дац, хӀунда аьлча Къуръан ду, Къуръан шен ял езаш хила йолуш хьаьрк дӀалуш, чӀогӀа леррина деша дезаш ду. Цундела ша лелош волчунна хаа деза иза, чӀогӀа леррина Къуръан аяташ леррина деша. Иштта марха кхабар. Марха кхабарри, марха кхобуш волчунна жоьжахатин дуьхьал пардо ю иза, пардо ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: АллахӀ Делан дуьхьа цхьа марха кхаьбча, АллахӀ Дала 70 шарна гена, оццул гена, некъ бала гена, жоьжахатенах гена йоккху цуьнан юьхь боху, аса жоьжахатенах. Цундела марха кхабар, хьан ницкъ кхочу барамехь марханашкахь, марханашка са валар иза жоьжахатенах хьалхавоккхуш бахьанашех цхьа бахьана ду иза, вуно чӀогӀа ял хуьлуш болх бу иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала иза дика белхашка, дика белхаш бан тавфикъ лойла вайна. «إن عمرك في الدنيا قصير». Хьасан ал-Басрис боху: дуьнен чохь хьуна тоьхна хила йолуш йолу хан-зама чӀогӀа кӀеззиг ю хьуна. «وما يشغلك عن اغتنامه كثير». Эцу АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан дахкийтина хила долуш долу вай, эцу Ӏибадат дарх, эцу эхартан кечам барх вай дӀахьийзош хила долуш долу хӀуманаш дуьнен чохь дукха ду-кх боху цо. «وستسأل أمام ربك عن هذا الأمد». Кхана догӀучу къематдийнахь хьоьга хоттур ду хьуна АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу шерашах. 60 шарахь вехийла хьо, 40 шарахь вехийла хьо, 50 шарахь вехийла хьо, эцу хан-заманах АллахӀ Дала жоп доьхур ду хьуна хьоьга, أصلح فيه عملك, эцу АллахӀ Дала хьайнел хила йолчу хенан чохь пайда эцалахьний, я аренда ма йиъалахьний. Эцу хьокъехь вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. ХӀокху хьадисах лаьцна пхиъ-ялх хутба дира вай. Дукха чӀогӀа леррина дийцира вай иза. Делан элчано аьлла хила долуш долу къамел. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематдийнахь хьенехийн кӀант хьенех бохуш хӀора вай тӀе а кхойкхуш, хӀоранна вайна хьесап дечу замангахь сийлахьчу АллахӀ Дала дай хьесап дойла вайна. Эцу дийнахь хӀоранге диъ хаттар дийр ду-кх. Эцу хьесапана дӀахӀоттийчу меттигера я хӀокху агӀор, я ялсаманега, я доккху агӀор, я жоьжахатинга дехьавалале, эцу меттигехь диъ хаттар даза меттахвоккхур вац иза. И диъ хаттар даза йиш яц цуьнга бохург ду иза. И хӀун ду те аьлча, вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: حتى يسأل عن عمره فيما أفناه. Эцу АллахӀ Дала хьуна елла хила йолуш хан-зама цуьнах лаьцна хоттур ду-кх хьоьга. Хьалхара хаттар, вайга хӀоранге хоттун дерг и хӀун ду боху вайн элчано, вайна елла хила йолуш хан-зама, Ӏуьйре, суьйре, делкъе, и денош, и кӀирнаш, и беттанаш вай хӀун дина, хӀун лелийна эцу чохь, хӀун Ӏибадат дина вай, я Ӏеса лелла вай, эцу хенах лаьцна жоп дала дезар ду вай, хьалха жоп. وعن علمه فيما فعل. ШолгӀа хаттар, хьайнга АллахӀ Дала делла хила долуш долу Ӏилма, цуьнца Ӏамал йира ахь я ца йира ахь. И Ӏилма аьлча, до цхьа воккха Ӏелам стаг дага ма вайта шуна вай хӀора ву шуна. Мегаш дерг, ца мегаш дерг дукха дика вай дерриге хууш ду шуна. Вайн массанхьа дерг хӀара мегаш ду шуна, хӀара мегаш дац шуна бохуш, массо а метте Ӏадуьйцуш ду вайна. И Ӏилма ду шуна и лууш дерг. Бакъ ду, хьоьгахь Ӏилма мел ду, хьо Къуръанций, суннатехь са мел волу, жоп дала кхин хала-м хир ду хьуна нагахь санна цуьнца хьо Ӏамал еш вацахь. Амма вай хӀора а эца кӀел вогӀуш ву шуна эца шолгӀа хаттарна, вайна хууш хила долуш долу Ӏилманах вай хӀора а жоп дала дезаш ву шуна кхана долуш къематде. КхоалгӀа хаттар. Вайн элчано боху тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа: «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу даьхни, и хьуна мичара делира, и ахь мича агӀор хьовзийра аьлла, цунах жоп дала дезар ду ахь. Эппаз бен дацахь, сом бен дацахь, и хьуна мичара даьлла, и ахь хьарамчу агӀор доьхкина иза, я хьайна хьанал долчу агӀор доьхкина иза аьлла, хӀора а жоп дала дезаш ву вай, кхоалгӀа хаттар и дара, доьалгӀа хаттар. «وعن جسمه فيما أبلاه». Эца АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу эца догӀмашех. Эца АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу могушаллех. Цуьнца хӀун пайда ийцира ахь? Эца хьайн дегӀан меженашца АллахӀ Дела реза вахарчу къа хьийгира ахь? И хьайн дегӀан меженашца, хьайн дегӀан лаамаш кхочушбеш, Ӏесаваьлла лелира хьо? Эцунах жоп далаза, цхьа а хьесап деш хьалхара меттигера дехьавер ма вац. Эца диъ хаттарна жоп делларг бен ялсамане чу гӀур волуш вац-кх, бусалба вежарий. Цундела чулацам тӀех боккха болуш хьадис ду-кх иза. ЧӀогӀа чулацам бу цуьнан, кхин хьехам бац а оьзуш, оццул чӀогӀа хьехам бу эца хьадисангахь. Цундела ша йоккхуш хила йолуш йолу хан-зама АллахӀ Далла Ӏибадат деш яккха езарий, и эрна яйа ца езарий, АллахӀ Далла Ӏибадат дарий, АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу фарз шен-шен хенахь кхочушдарий, Ӏуьйра ламаз цхьаболчара хьал ма гӀиттина дан мегар ду олий, 12 даллалц наб йой, тӀаккха ламаз а оьций а, Ӏуьйра ламаз а дой, тӀаккха делкъа ламаз до. Мичара даьлла царна иза? Хьан елла царна и бакъо? АллахӀ Дала хӀора ламаз шен-шен хан тоьхна дӀахӀоттийна ма ду. И ламаз шен хенахь дан дезаш ма ду, и ца динчул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьоьгара къобалдийр долуш ма дац иза. Хьайна деш ма ду ахь и ламаз. Вай Ӏибадат вай ваьшна деш ма ду. Вай ваьшна ялсаманин кечам бахьаш дай вайн. АллахӀ Делан цхьа а хӀума хьала а охьа ца долу хьуна, вай Ӏибадат дичий а, ца дичий а. АллахӀ Дела цхьа а эшам бац, АллахӀ Дела массо а хӀуманна тӀехь кхачаме верг ву. Сийлахьчу АллахӀ Дала иза дика Ӏамалш ярехь сутара дойла вай, тавфикъ лойла вайна шарахь. Цул тӀаьхьа Курчал олуш юрт ю-кх вай. Ас Кушлайли бух бу моьтту суна иза Курчал. Вардал эца хьалара. Цигара церан имамо ши зам ву ша аьлла, церан зам вара охьавеана Ӏуьйранна. Цо хӀун боху аьлча, хӀо Ӏаллойш эца юьртахь а дуьтуш дац шаьш боху. И тоьпаш эцна хьалаоьхуш, и охотник бу бохуш хьалаоьхуш, бегга мелла а бу боху, нагга бен воцург. ЛартӀахь бац боху, оьзда бац боху, гӀиллакх долуш бац боху, шайна тӀехь тӀе тоьпаш хьийзош, чӀогӀа оьхьаза бевлла, шайна шу юьртахой балех бевллера, хьан Делан дуьхьа. Хьо имам вара, шайн юьрта дӀаалахьара бохуш, чӀогӀа дехар деш, велхаваллаш веана цхьа къонах вара. Эхь ду-кх иза вай юрт даимана а нахана дукха езаш. Шовзткъа хьаьжи цӀа а вахана, юьртахь тхо масийтта зерат а долуш, шорта дешна нах хилла а болуш, ба а болуш, беркате юрт яра, и цхьана наха баха а бахана вай гӀо дин юрт цӀе йоккхуьйтуш ю-кх цара. Дин юрт цӀе йоккхуьйтуш ю-кх цара. И нах хьенан бу хьовса, уьш муьлш бу хьовса, уьш муьлш бу хьовса, само яй, вай юрт цӀе ца яккхийта хӀума лело деза вай. Эцу кӀанта боху тӀаккха, воккха 45 шо хила там болуш, иштта ву иза, йоккха маж йолуш, цхьа пекъар ву иза. Цо боху, шайн юьртахь цхьа галдаьлларг дарна кхоьру шаьш. Зерат дагдар хуьлийла иза, я кхидерг дар хуьлийла иза. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна шаьш бехке хиларна, шаьш юьхьӀаьржа хиларна кхоьру шаьш. Шайн юьрта тӀаккха дола дан гӀерта шаьш, делахь шаьш иза юьртахь кӀезиг ду, шайгахь ницкъ бац. И герзаш царна бутт йина, хьа а боху, цаьрга къамел дан шаьш хӀотта а ца хӀутту. Шаьш цкъа къамел дечу хенахь шега хӀо юьртара цхьамма бахара боху, хьан дика маж ю, шайна хьо тӀекӀел а ваьккхина, сайн результат йийр ю. Валлахи, биллахи, таллахи, вац хьуна и аьлларг къонах-м и милла валахь. Къонах-м вац хьуна иза. Дала цуьнан тӀехь йойла результат. Юьртана юьхьӀаьржо иза, валлахи, биллахи, эхь хеташ ма Ӏийса иза стагех. Эхь ма ду иза. Кхечо бахара боху, иза шайн юьртахь ма лелахьара шу. Иштта. Юьртахь тоьпаш ма еттахьара, и хьакхарчий иштта юьртахула йолу боху, оцу юьрта охьа а ховший, нийса ойла юккъе охьа а ховший, тоьпаш етташ, масийтта хьакхийнера боху, хьаста. Юха уьш чу а хӀоьттина, уьш дӀаяьхьира боху. И цунах хӀун дан вала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт ма аьлла, и боху беш хила болуш болчарна вай дийца ма дийцира иза. И хьакха яхьа а яхьа, догӀу ханкала дӀа а яхьа, юхкуш юй вайн хаьаш ма ду иза, оьцуш нах бу я хаьа вайн. И цуьнан сом даьккхина, и сом хьаьача доьзалхочун дан а волла иза. Хьарам даьхница царна доьзало кхиа а бина, уьш кхана уьш мостагӀий хир ма бу уьш. Хьарам даьхница царна кхиийна болчарах беркате доьзал хир ма бац, Дала бекхам бийр ма бу цунна. Цундела Дела реза воцург хӀунда леладо те валахь? Беш хьехамаш а бу вайн массо а меттехь. Лар хӀунда ца доху те вай адам, суна ма хаьа, тамашийна болх бу вайн хилар. Ма чӀогӀа галдевлла. Иштта кхин галдаьлларг дуьйцу боху, кхин галдаьлларш дийца бу, аша дерриге дийца а ца дийцина вай. И нах нагахь санна совца дагахь бацахь, асхьабаьрга аьлла, хьаьнга аьлла, и нах совцабайта безаш бу. Аса сайн номер дӀаелла цаьрга, цара царна къийса ма къийса. Ӏаллалар ву боху, хӀун машен ю, хӀун номер ю аьлла хьаала, оха совцо бу шуна тхан нах нагахь санна, иштта тхан юьртара балахь. Бац ас тхан юьртара бац аьлла билгалдоккхур ду хьуна аьлла, иштта номер аьлла дӀаваийтина, нагахь санна вай ца сацавахь, Ӏаллой, Ӏаллой бохуш, аса хьала, Ӏаллой цӀе яьккхича ца мегаш, аса хьалдаьлла шаьш боху шайн гонахьа кхой юрт.